Direct. Direct varu no anu lo. Competition kali, Vaiphei seta. Dak 3 number Delaujan LP School aklam along pini kepathu abang ke. Lake isi memorial hisap si bonai pon pusi pu. Memorial. Memorial hisap si bonai pon. Lasi laso memorial abang ke, amen abang ke Kangbura Teron pulo. Lasi alangli karlitang kedamtang 2022 aningkan si alangli arli karlilo. Lasi 16 August 2022 si alang karlilo. Lasi nelitum arong angbong labang ke akesar phurun lo. Nelitum Tekla Teron arong ke an pen kesar phurun lahenlo. Lasi alangli piso endet pen ba en-e aphrang seta alangli ariso amar kudak kakhela football pathu alangli anihang pi. Lalo lapen ako rong rup pen seta alangli akesar ahin pen sitame rong rup seta kechelang kechilu pute Karbi aron Karbi atang seta alangli penang chepadu. Lalo lapen nelitum arong sitame ko-an ane Rongker Rong-op pu seta pirda pechung keker abang ta Rongker sarpo lo. Lasi nelitum ning chingno pen lasi isi anong nam padoji. Lason aphansi nelitum isi memorial pu hisap si la committee atum abang chingvai pen neli ta chedon pensi pini laso kepathu pado ponlo. Team abang ke team nerkep si pathu pon pusi pu. Lasi kerem kehai abang ke non pathu bom. Alanglitum a-team alongsi dopo. Labang ke non mat ke ilitum chinine lang. Lasi non kerem hai ladak dopo, la non pathu bom abang ke a-team abang ke neli ta an chinine ho. Ihi ke Piti Adong pusi pu, ihi ke Rongdo Rong Apoling pusi pu. Latum along abang si mo kerem hai abang dopo ma. Lasonsi neli Kedamtang aningkan pen alangli kachikimo amen ke lapuson football pathu lapuson pon dolo ma? Kedamtang ke avepin la. Pining pensi chengpon la. Ano si, jongsi ilitum cherap chitu kadokave pen laso ahirjume pado pen jong cherap chitu te, no mo ning kevang pen ako pen ning kevang thuji. Ningkan thom abang pachok lasonsi nelitum ahin pen ning dopo. Kan ha wadang itum pini Delailangso FC aphan nangchingki nangchethan pensi lapuson a-memorial mate chihek pen mane tongsekot pen friendly match laso memorial bonai pen alangphan nongme mate nongnam pachethang aphansi nelitum ning hanglo matha ponlo pu. Nelitum aphan club atum aphan nangchingkisi nelitum dak Delailangso FC club pen patirpi ponsi pini kecheng pen pini non final an team nerkep vangbom dam pu parbom pen khela si non final match chipo lake Piti Adong Klirdap FC pen Japarian Pator Sarpo. Alanglitum angbong si non khela bomlo. Non aphi non lomso ante result abang kereng kehai result longpo. Lasi lalo nelitum ta alangtum aphan je choro lo, Tekla Teron arong asor aphan ta. Alangtum inut sabra mate inut rat akam klemdet chepadukdet abangphu aphan lapuson kematha thakpon alangtum rong isi cherap chitu pen pini lapuson alangphan nongme mate akai dengpi along aphan lapu hirjume ansose kevang lang ani ma mo menchimen vang tame klem pon thek aphan anse ako menchimen vang vang tame anse rat aphan matha pon thek aphan alangliphan hirjume kehang pipon mate lapuson angdeng pathek pipon non pen tame alangtum Teron asor hoi, ade Tekla Teron arong asar pen chenglok kadokave cherap chitu pon nelitum Delailangso FC pen sitame alanglitum aphan choro lo.